Dan untuk mengungkap lebih dalam temuan Lembaga Biologi Molekuler atau LBM Eijkman telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio. Selamat pagi, Profesor Amin. Selamat pagi, Mbak. Semoga kabar baik dan sehat, Prof. Ya. Bisa Anda jelaskan temuan Eijkman bahwa 67,3% anak Indonesia yang terpapar COVID-19 ini tanpa gejala, Prof? Ya, betul. Ini pengamatan kami masih di tahun lalu ya, sampai dengan ya kira-kira 6 bulan pertama dari pandemi, kita mendapatkan bahwa dari sejumlah yang diobservasi itu perbandingannya adalah 140 orang itu tidak menimbulkan gejala dan hanya 68 orang yang muncul dengan gejala. Nah, itu juga membuat kita tanda petik prihatin karena mungkin anak-anak itu banyak yang terpapar dan mengandung virus tetapi tidak bergejala dan berpotensi menjadi sumber infeksi bagi sekeluarga dan juga sekelilingnya. Ya, karena hampir tidak ada gejalanya. Artinya mungkin gejalanya ada tapi ringan sekali sehingga mereka tetap beraktivitas seperti biasa dan sampai orang tuanya pun menganggap itu tidak ada gejala apa-apa. Ya. Itu yang perlu mendapat perhatian di kalangan keluarga tentu. Baik, kalau Prof. Amin, apa sisanya? Lalu seperti apa sisanya yang sebesar 32,7% ini? Apakah apa saja gejala-gejala yang dialami anak-anak yang terpapar COVID-19 ini dan apakah kebanyakan gejalanya ini ringan atau berat? Gejala anak-anak yang terinfeksi itu memang bervariasi. Kalau kita cermati lebih rinci, spektrum gejalanya itu mulai dari batuk, cuman lemes-lemes saja ya, letargi gitu ya, atau kelihatan lesu, kemudian ada demam, ada pilek, kemudian beberapa memang mengalami sesak nafas ya, itu gejala-gejalanya, sampai ada yang muntah, diare, ya, nyeri otot, ya, nyeri kepala, nyeri perut. Itu ada semua, tapi yang paling sering dialami ini memang beda-beda dari usia ke usia, tapi yang dari anak-anak itu ya dari 1 tahun, di bawah 1 tahun sampai 18 tahun, sebagian besar itu mengeluhnya adalah batuk, ya, kemudian diikuti dengan tadi rasa lesu, itu yang ya dialami sebagian. Pada anak-anak yang lebih besar ya di atas 1 tahun itu mereka mengalami pilek ya, dan ada juga yang mulai merasa sesak nafas. Tapi spektrum gejalanya itu seperti tadi saya sebutkan cukup banyak ya. Baiklah Prof. Amin, kasus kematian anak yang terpapar COVID-19 di Indonesia ini terbilang cukup tinggi dibandingkan dengan negara-negara lain, dengan fatality rate-nya ini mencapai 3 hingga 5%. Lalu apa penyebab COVID-19 dari 3 hingga 5% fatality rate ini yang terjadi di Indonesia? Ya, angka kematian itu biasanya dikaitkan dengan kelambatan penanganan. Ya, dan itu juga menjadi dilema. Karena tadi kita lihat bahwa sebagian memang tidak menunjukkan gejala atau tidak diketahui gejalanya oleh orang tuanya dan beberapa di antara mereka memang kemudian menjadi berat. Ya, dan itu sebetulnya seperti juga pada orang dewasa. Kalau penanganannya terlambat, maka kecenderungannya untuk menjadi lebih berat itu lebih besar. Ya. Nah, semakin besar morbiditasnya tentu angka kematiannya akan semakin tinggi. Jadi permasalahan yang kita hadapi adalah memang early detection dan tentu pengobatannya segera juga.
Baik, lalu Prof, pemerintah saat ini menyiapkan program vaksinasi untuk anak-anak berusia 12 hingga 17 tahun. Apakah menurut Prof, langkah ini sudah tepat? Iya, intinya adalah semua orang kita harapkan punya kekebalan, ya. Nah, kekebalan itu kan bisa diperoleh dengan berbagai cara, dengan cara alami, ya, natural immunity, ataupun dengan cara divaksinasi. Eh, Kalau kita mengikuti yang kedua dengan vaksinasi, tentu kita harus dengan cermat juga mempelajari keamanan dari vaksin, setiap vaksin itu. Eh, Selama ini memang vaksin-vaksin itu diuji, waktu uji klinik itu dilakukan pada usia 18 sampai 59 tahun. Alasannya utamanya adalah karena itu uji klinik, maka kita menggunakan populasi yang sistem kekebalannya itu masih prima, ya, di usia itu. Di atas itu pada orang lanjut usia sistem kekebalan sudah menurun, sedangkan pada usia yang muda sistem kekebalannya masih belum mature, belum matang dan belum stabil, sehingga itu tidak dimasukkan uji klinik, ya, sehingga izin yang dikeluarkan juga pada rentang usia uji klinik tersebut. Ya, sebenarnya tidak berarti bahwa di bawah 18 tahun itu tidak bisa dipergunakan, tetapi untuk bisa memberikan rekomendasi itu kita membutuhkan data, ya, karena ini sangat diperlukan, ya, dan kita selalu harus menganut scientific evidence. Nah, beberapa pengembang vaksin sudah mulai mencoba, tapi tetap di atas 12 tahun, ya, sudah mulai direkomendasikan. Nah, ada upaya lagi untuk menurunkan batas usianya, ya, misalnya di atas 7 tahun dan sebagainya. Jadi makin lama makin rendah batas usianya. Tentu kita berharap bahwa sejak bayi pun kita sudah bisa memberikan vaksinasi COVID-19 ini, seperti juga vaksin-vaksin yang lain yang sudah diberikan bahkan sejak hari-hari pertama bayi dilahirkan, ya. Tetapi sekali lagi itu harus dilatar belakangi dengan bukti-bukti ilmiah, dan saya yakin semua pengembang vaksin itu sedang mempelajari hal tersebut, ya. Harapan kita memang nanti rentang usia atau batas vaksinasi itu bisa betul-betul diperlebar dari katakanlah bayi baru lahir sampai dengan usia lanjut, selama tentu tidak ada indikasi kontra, misalnya komorbid dan sebagainya. Baik, lalu Prof, di negara-negara lain seperti Amerika Serikat misalnya, program vaksinasi untuk anak-anak ini di antara usia 12 hingga 17 tahun, vaksin yang diberikan adalah vaksin merek Pfizer. Apakah Indonesia harus melakukan hal yang sama? Seharusnya vaksin apapun bisa dipergunakan untuk rentang usia yang manapun, ya, karena kita juga punya history, punya sejarah menggunakan berbagai macam platform vaksin. Ini tentu untuk penyakit yang lain, ya. Itu juga pada rentang usia sampai usia yang masih dini, ya, masih anak-anak sampai dengan usia lanjut, ya. Jadi harusnya tidak dibatasi dengan satu platform saja, tapi semua platform diharapkan nanti bisa dipergunakan untuk katakanlah semua umur. Baik, lalu Prof, hari ini BPOM akan memberikan pernyataan resmi terkait dengan izin vaksin pada anak-anak di Indonesia. Lalu apa saja yang perlu dilihat BPOM dalam meloloskan vaksin untuk anak dari sisi efektivitas maupun dari sisi keamanan ini? Betul. Yang harus dilihat pertama adalah faktor keamanannya, ya. Artinya apakah vaksin itu memang tidak menimbulkan permasalahan pada usia-usia dini, ya. Karena sekali lagi pada usia dini itu respon imunnya masih belum mature. Nah, itu harus kita pelajari. Yang kedua tentu masalah efikasi, karena pengalaman dengan vaksin yang lain, ada beberapa vaksin yang kalau diberikan pada usia terlalu muda
maka respon imun yang dimunculkan itu tidak seperti yang diharapkan. Ya, jadi ada vaksin, misalnya vaksin campak itu harusnya diberikan di atas 12 bulan misalnya. Ya, kalau diberikan di bawah itu, maka responnya tidak terlalu baik. Ya. Nah, ada juga vaksin yang memang bisa diberikan sejak awal dan juga cukup efektif dan aman. Misalnya polio vaksin ya, yang oral itu sudah bisa diteteskan di bayi-bayi. Nah, jadi dari pengalaman itu kita bisa melihat pada prinsipnya semua platform bisa diberikan, termasuk yang sekarang ini sudah ada di Indonesia. Ini juga harus dipelajari apakah memang aman untuk usia. Awalnya tentu usia 12 ke atas, kemudian akan dipelajari misalnya di atas 7 tahun, dan akhirnya nanti kita akan punya data apakah aman di usia yang lebih rendah ya, mulai dari lahir sampai usia 6 tahun. Karena prinsipnya semua orang memiliki risiko yang sama untuk tertular virus COVID ini. Ya, bayi baru lahir pun berisiko. Bayi-bayi yang misalnya harus mendapatkan ASI dari seorang ibu yang terkena COVID, yang itu berisiko tinggi. Ya. Iya. Jadi tetap saja kita harus memberikan proteksi buat mereka. Baik, Prof. Amin, terima kasih atas informasinya dan waktunya bersama kami di CNN Indonesia. Sehat selalu, Prof. Terima kasih sama-sama. Selamat pagi.